Bonsoir. Bonsoir. C'est la galère ici un peu pour trouver. Oui. Non, pas de On soucis. n'a pas le droit de se faire livrer à Graille, mais on a trop faim. Je suis un peu votre sauveur quoi. Ouais, c'est ça. Tac. J'ai entendu palissade en moi, je me suis dit, waouh, c'est où ça? Où est-ce que ça va être? En vrai, garde le numéro, hein. De quoi? Garde le numéro, hein, si tu veux. C'est vrai? Bah, c'est pas le mien, mais elle va t'envoyer le mien, si tu veux. Est-ce que tu aurais juste le code de livraison? Oui. Alors, attendez, je vais vous donner. Ok, parfait. Bon, bah merci T'envoies beaucoup. mon numéro ou pas? De quoi? Si tu veux que t'envoies mon numéro. Ah, moi je suis déjà en couple, mais C'est pas grave, ça, parce que t'es en couple. vas-y, j'en parlerai à ma copine, on verra ce qu'elle en pense. Oh non, c'est pas bien ça. Je négocierai avec elle, on verra, mais je crois connaître sa réponse déjà. hein. Non, mais allez, prends soin de toi. Ouais, vous aussi, bon appétit, bonne soirée. Vas-y, Salut, merci.